Donc son histoire à lui, s'il est né ici, ce qu'il a fait toute sa vie, et puis voilà, qui raconte le village depuis sa naissance. Allez hop. C'est de ça. Muşu tuyuqniki hikoyasini so'zlab bersangiz. O'zingiz o'sha tug'ilganmi? Necha yoshga kirdingiz? Hayotingizda nima ishlarni qilgan? Bu yerdan ayrilganmi? Bir yerlarga borganmi o'z hayotingizda? Qancha bolangiz bor? Shularni so'zlab beramsiz. Deymo. Tamam. Ben Manqaram. Ben Mişet tug'ilgan. Mişet cho'ng bo'ldim. Mişet cho'ngib men ozodlikka chiqqandan keyin 7 yil askar bo'ldim. Undan keyin Sho'dujan, Dodujan bo'lib ishladim kentda. İşledim. Shundan keyin andin to'y qildim. To'y qilib hozir 6 bolam bor. 4 qiz, 2 o'g'il. Bularning uylari hammasi uyga ketdi, hammasi talada. Biz hozir ayol bilan ikkimiz shu uyda. 13 nevram bor. 7 bolam bor. Ama shunda hozir hemşeherde tug'ilib cho'ng'ig'ida men 78 yosh bo'ldim. Hozir yaşım 78 yosh. Hozir men mishada hozir ko'pdir tijorat qilib, ama shu sovuq ichimliklarni assetib, shuning bilan kun kechirib ketyapman. Hukumatimiz menga qaraydi. Amanga har oyimga 200 ko'ydim pul berdi. O'zimning birmuncha yerlarim bor, yerdim-mi, bu narsa chiqib, shuni bilan turmush kechirib ketyapman. Boshqa gap yo'q. Yomon dedimmi? Daha kontesab. Endi bu yerda burun yer oz edi. Hozir mishada kelayotgan bir ozroq yer bor edi. Ozodlikka chiqqandan keyin shu Tianshantedan o'stan chepib suvni ko'paytirib, oylik suv oz edi. Qilib shuning bilan mana qirda bir yerimiz bor, yerga bir cho'ng bir bunchong qurib, yerga 300 oila bog'ib yer bo'ldi. Ammo Lüksünün to'da Soqirda bir yer bor. Yerga yeni tak tikkandan keyin yerda 300 mo yerda tak bor. Hozir bu yildan tortib 1 tonna, 2 tonnadan uzum chiqdan bo'ldi. Bundan keyin tig'imi ko'paydi. O'zgarish ko'p. Hozirgi qaragan vaqtda odatdagidan kar o'zgarish bo'ldi. Yangidan tog'dan suv akeldik. Yemi kengaydi. Adam nüfusumuz ko'paydi. Hozir turmushimiz ancha yomon emas, yaxshi. O'ynab ketyapmiz. Est-ce qu'il sait de où est-ce qu'elle commençait et où est-ce qu'elle allait? İpek yolu degan anlaganmi? İpek yolunu anlagan. İpek yolu bu yerlar münasebeti bormi? Bu yerdan İpek yolu münasebeti bor. Qandaygacha münasebet oldu? Bu İpek yolu biz kichik vaqtda bizning bu tog'ning ustida Sulushiyada bir yerimiz var. Şeyde Yodangzada bir yer var. Ama Yodangza degan gap mana mana Monголlar şey tushib, şeyden o'tidi degan gap. Şeydagi Orduqala degan o'rin shu. Shu Sulushi Yodangza degan yasha. Şu vaqtlarda mashina yo'q. Ben bilmem shularni. Mashina yo'q. Shu tuygi bilan şu ishkesidan molni olib chiqib, shu Sulushi degan yerda so'qloqda qo'ygan bir yer var, bir yontaqliq. Shay shu tuygi degan yontaqda bir xilniki. Shay yuktag'in tushirib o'tib, shayning tuygilarini to'plab, shaydan yine mang'di. Bugun ketgan bo'lsa, ertasi yine 100 tuygida yine yuktaq. Yine kelib shu fizioterapiya, to'pon terapiya chizadigan. Shu
şunun öyle şu münasebeti var demek için. İpek yolu şu söyleşiyle. Siz de şimdi İpek yolu hemen ne işi vardı kaldığını okumayayım işkip. Biz küçük vakitte biz gördük an. Nurgun tüyge oyna konguruklarını su güppürü konguruk su. Bu sütre bir bitkiydi de. Hem bu ne işi vardı o yerlerini ben okumayayım. Jusque-là, jusqu'au, je ne sais pas, mais ce que je me souviens, c'est toujours, il y a des caravanes. Il y a toujours des caravanes qui passent ici. Est-ce qu'il y a une différence entre vivre ici, là, dans le village qui est au pied des montagnes, et à son avis, vivre là-bas dans la plaine, les gens qui vivent grâce à l'eau des Carrés, est-ce que quand il était jeune déjà, est-ce que c'était plus difficile de vivre là-bas ou... Mayada yaşayan adamlarınki turmuşu bilen tüvende yaşayanların turmuşunun farkı var mı? Mayada su çıkarak ayadakiler belki karuzla yaşaydı. Şu karuzla yaşayan bilen bundan suyla yaşayanların turmuşunun farkı olandı deydi. Anç fark yok. Anç fark yok. Hem biz şu tuyuk, şu ayak çıkışta bir yeza biz. Bir. Hem de ayakniki turmuşuyla seriştirganda bir şeyin okşaşlık yapıyor. Anç fark yok. Ne fark var différence? Bir yeza diye. C'est le même village. Le même village. D'accord. Mais est-ce que dans sa vie, puisqu'il a passé sa vie ici quasiment, est-ce qu'il n'y a pas eu des années de sécheresse où les gens des villages dans la plaine, là-bas dans le désert, avaient des problèmes pour avoir de l'eau et peut-être que les gens... Siz Mişada çoğuğan, muşu mahallede bir mezgil kurgakçılık bulup, kişiler sudan ayrılıp kalgan, şunda ahvallar yüz bergen mi? Yok. Ben 78'i kirdim. Bu yerde su üzlükte, bunda soğuk yerde onda boğulan yemez. Bizim şu Süveyşi'ye diğer yerimizde bulak var. Ayda bu taksiyi kemez vaktim yerikka, şöyle cık su, hiç gündüz devamlı kışmaz ekipurluğa yer bu. Hem de bu su taksiye kelgendiği için, bu su simotlu batkan için, hem bu su azlap, hazırma, düşünce su bağ. Olsa kışmıyoruz ba ekipurdu. Taksiye 11. ay olan ben bu tokta kaldı, az suyu ekipurdu. Lekin bulak suyu ekip durdu deysiz mi? Bulak suyu ekipurdu. Il n'avait jamais eu de sécheresse. Il a vécu déjà 78 ans. Il n'avait pas de sécheresse ici. Parce qu'il est assez suffisamment de l'eau. Si l'eau de neige l'été s'arrête, il reste quand même de l'eau de source. Il y a une source là-bas. Ça coule. Il y a toujours de l'eau ici. Et ces montagnes-là qui sont là-dessus, comment dire, bien sûr les gens montent sûrement jamais là-haut, mais est-ce que c'est des montagnes sur lesquelles il y a des histoires? Est-ce qu'elles font peur? Est-ce que c'est des montagnes qui protègent ou c'est des montagnes qui... Oui, parce que tout à l'heure on se promenait, on se disait qu'il y avait sûrement des moments où ça devait s'ébouler, il devait y avoir des morceaux de montagne qui tombent parce qu'on voit des traces en fait. Est-ce que c'est une montagne qui fait peur ou bien qui les protège? Mesela Mayak'taki tağ. Tağını bəzi vaxtda şunda tağın taşlar seyrilip düşüdüğən əhvallar bulamdı. Bu tağ sizlərə heç qandaq bir daxlı olub baxdımı? Yok. Daxlı bu bakmıyordu. Daxlı baxmıyor. Qoqunuşlu bir işlər yox. Tağında tağ seyrilip düşüdüğən. Teşhir turdu maynak. Alors, la question différemment. Est-ce que ces montagnes, ils les aiment? Est-ce qu'elles ont une influence sur la vie du village? Est-ce qu'elles protègent le village? Est-ce qu'elles ont un esprit, ces montagnes? Est-ce qu'elles ont un esprit mauvais ou un esprit bénéfique pour le village? Hem de bu tağlarını hem de bunda degende bu yer tuyuq degen bir tuyuq hocan emas mı? Bu tağlar hem de bunda tenleştirgandan keyin sizler üçün bir xil sizler bir qoğlaydigan bir nemesi barmı qanda? Özüňler qandaq düşünürsizler bu tağını? Ha? Bu turdu mayna cümletla bizim şöyle ip var mı? Yani ben yakıp girdi. Il ne sait pas répondre à cette question. Est-ce qu'il les aime ces montagnes? Est-ce qu'il les trouve belles? Est-ce que... Bu tağlar siz üçün çıraylıqmı, yaxşı görəmsiz? Tağlar çıraylık görünəmmi sizə bu tağlar? Bu tağlar çıraylık göründü. Oui, bien sûr. Pourquoi?
Nima uchun? Nima uchun? Bunda boylik bor bu tog'larda. Hozir neft chiqyotidi. Undan boshqa metallarni chiqadi bundan. Pichandan kelsak oltin chiqyotidi, kumush chiqyotidi, alyumin chiqyotidi. Undan boshqa turli boyliklar chiqyapti. Bu tog'lar bizga katta boylik bo'lmaydi. Là-bas, c'est mon père parce qu'elle porte tellement de richesse. Ça, il y a or, il y a l'argent, il y a aluminium, voilà. C'est plein de richesses. Big. Yaxşı. Yaxşımı? Yaxşımı? T'imagines si on avait des vendanges là? Vendanges et puis un petit peu de sang chinois, yogourt, tu vas te parler un peu C'est terrible. d'islam. Moi ça me gonfle ça parce que non seulement les fleurs, enfin le raisin on ne les a pas, mais le reste non plus. Non. Alors là, il y a une mamie qui fait des chapeaux. Proposez que si on va la filmer, qui fait ses chapeaux. Bunu buranın ikiye. Saat Ça onu aurait ha. fait un... Hey. Nereye geldin la? Nerede? France. Fransa. France. Eşit bakalım. Ah, bien sûr qu'elle les éboulit, mais enfin bon. Ils n'ont jamais menacé le village, c'est ça qu'il a dû vouloir dire. Parce que quand même,
sûr, on les On voit. voit les gros caillasses qui sont là-haut. Ah, moi, je pensais que tu voulais parler des esprits de la montagne. Oui, ben, Bénéfique. ça l'a fait rigoler, tu vois. Il a pris pour des... Qu'est-ce qu'il raconte, l'esprit de la montagne? Ben hey, caption qui est putain. Il y a automatiquement des gens. Il y a automatiquement des gens. C'est possible. On fait chier pas au bord du canal, il est un peu con. L'Éthiopie, ça a l'air génial pour ça. Non, puis Parce que l'Éthiopie, t'as impressionnant ou beau, quoi. Mais là, il y a un large très joli, on voit cette espèce de piton au milieu d'une cuvette finalement, quoi. C'est, et je crois que c'est vers la fin, parce qu'on l'attend un peu ce truc-là. Tu te dis merde, ça marche comment, quoi. Avant, on le voit de loin, mais pas de la même manière. t'as vu le. Je crois que c'est ton dernier plan qui est le premier. Un peu différemment. L'autre, je le commençais dans la. Je l'appelais les montagnes. Attends, merde, je sais plus comment je l'ai appelé. Non, parce que j'ai commencé, tu vois, un mec qui creuse, Mhm. et en fait, il fait une église troglodyte dans la montagne. Ah ouais. Magnifique, le mec a mis sa vie à faire une église. Donc, t'as rien que- Ça, c'était dans le montagne, ça. Ouais. Et quand tu es revenu, il a déjà fini son équipe. Non, on voit qu'il est de l'autre côté de la rivière. Ça fait pas grand chose. Si, ça vaut, il est sérieux. Oui, mais le mec en face, il ferait pas la vache de l'autre côté. Mais si, il l'a emmené, il va la Ouais, il ramener. est dans le tactique. T'as compris quelque chose à la tactique, toi, un jour? Putain. Et Ton t'as vu où père- t'es là, ton- mon? Il y a des mecs qui ont craché là, quand même. Ouais. Et ils portent rien. Comment il faisait pour aller là, le mec? Lan boss, kira tu dah dengan sah. Franchement, je veux avoir une glace. Captain sih. Lawan dia. Ah, mantap. Ça, mais là, mieux. Hein? Bon, là.
Tout le monde a déjà amené son convenir. C'est bien d'avoir un mec qui est pas mal. Il y a un type qui n'a pas initialement. Là, tu fais dans les rechanges la truc, il a 2 tonnes et demi à mettre dedans. Et il va jusqu'à Turfan. À Turfan, il y a un marché encore plus grand, par exemple. Il se vire le vent. Ça se trouve, je vais là-bas et je décharge le niveau, je vais attendre toute la journée, je vais le recharger pour le ramener si j'ai envie de trouver à 3 livres. Il y a un mec qui a acheté. Ici, en tout cas, il n'y a plus d'acheteurs qui vont passer tôt le matin. Puis après, dans la journée, ils attendent qu'ils ont un autre. Ils restent avec leur raisin. Et certains, le soir, le laissent ici, ils referment une bâche, personne ne le pique. Ou alors, parfois, ils le ramènent chez eux. Alors lui, ce qui est pas mal, c'est qu'il a tout le porteur jusque là-bas. De le laisser sur le marché. On verra des gens, on verra des gens. On va s'arrêter. Non, alors, les filets, c'est qu'il arrive quand il Ha? Bir şey söylemiyor öyle. Non, faut pas qu'il se marre, faut pas qu'il rigole, il fait, je suis pas là. Hein. Il fait, mais... Aa, baba yasa bize. Evet. Gürcan arayara, Gürcan ısırıyor da buna. Gel güzel oğlum lan de. Bon, vous pouvez vous pousser là. Toi, tu restes là, ouais, d'accord. Soğumu demem bu. Adı Dabacı. Aa ya basımız var. Ya. Yanaştırıyoruz bunu ya. On va aller. Pourquoi il a acheté un Ama ben alıma sattım ha. Nasıl satsam?
Allô, changement de programme, le mec il a tout vendu d'un coup là. L'acheteur a tout vendu. Alım taz işte ya. Çaktan alamazsan. Alım. Sanayidesine bakın. Burayı. Akşam Ne ben bu? Yuşar. Macam jual dedik ya. Ya kan. Bebas semua. Pasal benda benda. Berdake. Onun da şaşırken götürüp durdu. Evet. Alın böyle istasyon al. Basmıyor. Hey, Merdake. Hey. Kısa vardı. Hey. Hey. Tota, aldırma. O sensin. Tutun. Cevap dersen. 我跟你说，不是钱的问题，知道吧？是工作的问题，是不是？好。别三十。真的的。4500多少钱？ Vallahi işin bize sor. Böyle
돈 230만 원? Başımın ucu tuttu. Bayağı daha önce canlı işsizlik bunu özürlerle. Ya kadıgan buldum. He? Kadıgan buldum. Anh có không phải chào hả? Anh thấy cái thịt đó. Hadi. Canlı da bir spam mı? Ana, bade de. Ala abi düşke. Ala. Ha. Öyle kırıyorsun da hepimiz Anamsa bu pazar mındak pazarçı aldı mı? Hem de bu Tolusi, şu diykanlar o yerden bir yerden özü çıkıp bu şamallık rayon bu. Üzüm sorsa nait şamallamdan çıkıdı. Şunun bir çıkıdı, şununla işkerden çıkan lobeller var. Oturpan turuş lobeller var. Hem de şu Guangzhou demez, Xi'an demez, Şanghay'mış etraflarga. Bu tatıdı. Zhejiang Tolusi, Zhejiang şu Changsha demez etraflarga. Bizge hazır kulaylık yeri, bu şamal amdan çıkıp buradan ki. Ama şu hem yerden tul lobeller şekilde, işkerin lobelleri. Bir yerde yardımcı atkan ballar var. 5 pon birama verse şu hep mapuk asaslı dekallarınkine. Normal değişiyor bazı. Bu tarafın köymeyden, bu tarafın köymeyden kıp. Hadi akbırdan. Şu an. Ama karı üzümlerimiz, işli üzüm hemisi de yakışıyor bir yerde basa. Bir yerde daha değil bizimki mali kömütçüler bulamaz. Şu Koli'nin gelgen loballarga men dekallar iyi bo'lib turdi işte. Hamma tarafdan yaxshi. Muşu pasıl sizler için pek mühim mi? Anladaki bir yer muşu pasıldan mı Allah'ta görüşmesi var mı ki? Pasıldan mı var görüşü, muhabbeti, diğer açıdan faaliyetler kızgensler. Bu pasıl sizler için hata akmeti var. Muşu pasıldan. Biz Asahiyattin şu üzüm işlep çıkardığı rayon boğanken hazır şu 9-10 ayla üzüm yığıbiliş. Soğurup pakizlep setiş baskıcı bize şu pek nait mühim. Hem bu pekte bu baza bayağı yukarı Ömer yetkandek üzümlü şu şamal sağandaki nait pakiz tazılındı. Bu tabii şamal. Tabii şamal sağandı pakiz üzüm uzun müddet çidaydı. Şununla meşede hem hak öz üzümlerini yoktuşu için çoğun baza koygandan keyin nurg'u yerlerden ki üzümlerini ekildi. Şununla başka nahiyelerden mi? Mesela Piçen nahiyelerden leşçilerden ekip sattı üzümünü. Yaxşı faaliyetler buldu bir yerde. İttifakım yaxşı. Rahmet. Üzümlerin soğuz amdan. Ötke yılkı okşaş. Baha pekima ötke yılkı okşaş. Üzümlerin çıkışıma amdan. Süpetme amdan. Yaxşı. Şeşan. Şeşan.
Ya ulan. Başka fotoğraf var.